Үөһээ Бүлүү үбүлүөйдээх сүүрбэһис Манчаары оонньууларын кыттыылаахтарын республика бары муннуктарыттан кыайыыга эрэллээх, аат-суол, күүс-уох былдьаһа кэлбит спортсменнары уруйдуу-айхаллыы көрүстэ. Бу улахан түһүлгэҕэ биһиги Тааттабытыттан 61 спортсмен сүүмэрдии түһүмэҕи ааһан тоҕус көрүҥҥэ кыттыыны ылла. Ол курдук гиирэ спордугар Таатта түөрт спортсмена путевка ылан күрэхтэстэ. Эр дьоннорго 68 киилэ Россия спордун маастара Георгий Товаров эрэллээхтик үһүс миэстэ буолла. Бу ыйааһыҥҥа кыайыылааҕы быһаарар түһүмэххэ түөрт спорт маастара кыттыбытын бэлиэтиэххэ наада. Бастакы фабрика Винокуров Вася лидер биллэр этэ. Иккис миэстэҕэ булана Окоемов Иннокентий олох муҥутуу күстээх алтын үскэ тэҥин бубатах киһи этэ. Ону алтын аҕыска да хамма кини олох Винокуровтын Винокуровтын кисаманыттан кытарда, иккис буолла. Гиирэ хайдан иһэрэ көстөр. Урукку лидердэр уже үсүгэ киирэллэр устук буолан иһэр. Ол иһин мин бу эдэр ыччатты кытта киссэмин будуктаһан ньоҕойдоһон диэхэ сахабын киллэрэн үһүс миэстэни эдэр уолтан муччаан ыллым. Бүлүү эбэ күөх туонатыгар мас тардыытыгар Тааттабыт аатын 16 мадьыны көмүскээтэ уонна биэс мэтээл хаһаайынан буолла. Оҕолорго 60 киилэҕэ быйыл Аксентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицейи кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит республика үс төгүллээх, Россия икки төгүллээх чемпиона Вася Андрусов кыһыл көмүс мэтээли Таатта хамаандатыгар биир бастакынан аҕалла. Игото кыртыы атаҕасыгын кытта Манчаарыга мен аавар таһыма үрдэ улахан тэрээни шибаат оҥобуттар баха оттон бэйэм жестко үөрдүм бастаабыппытта хаһан даҕаны үөрбэтам Телемирга Россияга бастаабыккынаар үөрдүн я. Республика даҕаны Россия даҕаны Казахстаҥҥа даҕаны үөрбэтам. Мээнэҕэ Манчаары оонньуутун Хаха Олимпиада диэбэттэрэ кырдьык эбит. Оннук баба. Оҕолорго 70 киилэҕэ дылы. Уолба оскуолатын быйылгы выпускнига Никита Сүргэн Сэмэнэп иккис миэстэ буолары ситистэ. Оҕолорго республика уонна Россия чемпионугар Сүргэн Сэмэнэпкэ биһиги бу Манчаары күрэхтэһиитигэр эрэлбит өссө улахан этэ. Кыратык дьарык тиийбэтэ дуу диэн иккис миэстэ баабым. Отборга кинини 2-0 кайыппыахпын билигин 2-1 хоттораабым. Никита Татаринов 2016 сыллаах Азия оҕолорун чөмпүйүөнэ, элбэх республикаҕа ыытыллыбыт турнирда кыайыылаахтара, республика икки төгүллээх уонна Россия чемпиона бу күрэхтэһиигэ бэйэтин ыйааһыныгар эрэллээхтик үһүс миэстэни ылары ситистэ. Сааскыттан ох күүскэ дьарыктанаам Манчаарыга емман путевка баран да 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 дьарык да билиннээ ким дьарыктаммыта ким дьарыктамматаҕа кииристим тохпаабынан сонно үс буолаам дии Ти бүтэһикпэр олох кыра тиийбэтэ. Өсө иһдиэхтэрэ буолтар диэн олох хараабын этэбин. Бастакы бу билигин хаҥа юноша тус юношаттан эр дьоҥҥо таххаллар биир ыл наһаа күүстээҕи биэриэхтэрэ оҕо икки сылтан көрдөрөн иһиэхтэрэ. Онон күүтэбит өссө үчүгэй результаттар. Онтон эр дьоннорго хеттон киилэҕэ аан дойду чемпиона Таатталар биир киэҥ туттар ыспарсымыаммыт Айаал Карбаканов төрдүс эргииргэ Бу оонньуулар кыайыылаахтара Амма мадьынытыгар спорт маастара Геннадий Борисовка хотторон кыайыыга эрэлбитин кыччата сылдьыбыта. Ол гынан баран финалга өрөхсөн ылла уонна Манчаары пьедесталын иккис үрдэлигэр таҕыста. То быйылгы күрэхтэһии бу бу сылга бастакы толухан ситиһиим буолар булла армия кэнниттэн. Оннотон задача тэһин минимум толорулунна. Главное оттон миэстэлэстэм. Таатта ааттаах суоллаах мадьыныта Михаил Сабатыев улахан эчэйии кэнниттэн өрүттэн дьарыктанан, таптыыр Тааттатын туһугар помоска тахсан, үһүс бириистээх миэстэҕэ тахсан биир дойдулаахтарын улаханнык үөртэ. Любой ыйааһыҥҥа состав алдьархай күстээх любой ыйааһыҥҥа. Уонна таһым үрдээтээйи. Олор билин уже алдьархай бары кыра да ыйааһын буол улахан да барытыгар улахан тяга буолбут, улахан маща итинник иин баһарар. Онон настрой таһайдан истээли мастардыгыта. Хапсаҕайга уопсайа алта мэтээллээхпит. Уолаттарга 70 киилэҕэ дылы Олимпийскай эрэллэри иитэр училище студена Дьохсоҕон удьуор тустууктарыттан хааннаах Егор Захаров чөмпүйүөн үрдүк аатын ылары ситистэ. Бэлэмнэнии үчүгэй этэ. Оттон барыта Хайдара бэйэ табылаала. Шидик табылына. Хамай ыарахан киси манна Манчаары кимниин буоллай? Самый ыарахан киирсии бастуу группа земляпыкта Аввакумов Албаны кытта буолла. Көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Чурапчыга ыытыллыбыт Манчаары спартакиадатын кыһыл көмүс мэтээл хаһаайына Игнат Андросов үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайынан буолла. Оттон бу үһүс Манчаарым буолар. Бу иннинэ биирдэ үһүс, ол иннинэ бастаабытым. Онно билин иккис буоллум. Оттон ортолору кавалер буоллаам дьэ. Онтон атаак ким биир кыһыылаах этэ, оттон хаамай кыһыылаах, оттон иккис миэстэ. Онтон туох баар бун ууран туран оттон киирсэ сатаатым да оттон табыллыбата. Ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Киһи куруук кыайа сылдьыбат буолла. 90 киилэттэн үөһэ ыйааһыҥҥа элбэх улахан түһүлгэлэргэ Таатта чиэһин көмүскээбит бөҕөспүт, Хапсаҕайга республика маастара, Дьохсоҕоннооҕу баһаарынай чаас караулун начальнига Дмитрий Арахлев эрэллээхтик үһүс миэстэ буолла. Бу үһүс манчаары буолар. Үһүс манчаары ортом кэлэммин медаль кэттим. Ол наар медаль кэппэтэҕим, миэстэлэспэт этим. Бастакы медалым буолар манчаарыга. Онно уопсай күрэхтэһии тэрээһинэ барыта үчүгэй. Быйылгы Манчаарыга Таатта улууһун бэтэрээннэрэ улахан ситиилээхтик кытыннылар. Ол курдук 70 киилэҕэ хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахпыт урбаанньыт Иван Барбасытов пеналга биллиилээх тустуук, аан дойду чөмпүйүөнүттэн Герман Контоевтан боруонса мэтээли мүччү туттарда. Оттон бэлэмнэнии диэн кырдьык уустук этэ. Олох эрдэттэн сыралаһан туран дьарык бөҕөнү ааспытым. Киһи манна ыарахан эбит. Хаамай күүстээхтэр барыта бааллар эбит. Таһама ыарахан киирсээччим диэн Герман Контоев, Алексей Варламов ити хаамача күүстээхтэр этилэр. Бэтэрээннэргэ 80 киилэҕэ Тааттатааҕы эдэр натуралистар станцияларын салайааччыта Василий Бурмистров үһүс миэстэ буолан биир дойдулаахтарын улаханнык үөртэ. Ол курдук кини быһаарыылаах хапсыыга аан дойду кылаастаах спорт маастарын Алексей Соловьеву хотон сиппит-хоппут ветеран хапсаҕайдьыт буоларын көрдөрдө. Мин бастаан ол тустуунан оҕо сылдьан дьарыктаммытым. Онтон тохтообутум, онтон бу ветераҥҥа чугаһаан баран биирдэ хапсаҕайдан анаан минэн дьарыктана сылдьабын. Кыһыны быһа бэлэмнэммиппит, бастаан то путевка иһин кисийбиппит. Онно 16 иһигэр киирбит дьон бары путевка ылбыппыт, онно онтон ыла дьэ хаҕалаан уже Манчаарыга диэн анаан-минээн дьарыктаммыппыт. Ону дьарыктанарбытыгар туох баар тренердэр, путевка ылбыт уолаттар уонна бииргэ дьарыктанар уолаттарбыт эмиэ бары көмөлөспүттэрэ, кинилэргэ барыларыгар махтал. Икки этаптаах сборбут этэҥҥэ тан ким да травмаммакка этэҥҥэ үчүгэй дьарыгы оҥордулар бары. Онно түмүгэ өттө бу кыһыны өллөөбүт ааспыт Манчаары кэнниттэн туох баар ошибкалары өллөөннөр бу билин түмүгэ маннык буолбута. Биһиэхэ үс нэһилиэккэ үчүгэйдик тустуу оскуолата үлэлиир. Холобур ити Күөлгэ, Дьохсооҥҥо, Чөркөөххө уонна Харбалаахха. Олор баар буоланнар бу состав сыл аайы иһин онтон таххатараллар уолаттар. Ол көмөлөһөр диэҕэ. Алтар очконан хааллыбыт намнартан. Бу лидердэри кытта олох тэбис тэҥҥэ анньыһыдьабыт. Оттон мин бэйэм санаабар сөптөөх хайысханан баран иһэбит. Эдэр уолаттарбыт дьэ таххаталаан киирсиэх курдуктар. Олор таҕыстахтарына состав өссө оптимальный буолан иһиэтэ. Онтон атах оонньуутугар Захар Ефремов тренердээх Андрей Васильев таатталары эрэ буолбакка, Манчаары түһүлгэтин көрөөччүлэрин кутун тутта. Ол курдук, куобахха кини республика олохтооҕо бэйэтин рекордугар үс сантиметрынан эрэ тиийбэккэ ыстанан Манчаары чөмпүйүөнүн үрдүк аатын ылла. Дьарыгым үчүгэйдик баран испитэ. Ол үчүгэй формула киирэ дьыгым. Тётаны килем да диэн аабытым. Бастаан травма иннинэ травмаланан барта. Хата дьарыктабыты хаалбыт эбит. Результат кытарарга. Бу күннэргэ кыайыылаах спортсменнары төрөөбүт түөлбэлэригэр чиэстээтилэр. Таатталар Чурапчыга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ 10 мэтээли ылбыт эбит буоллахтарына, быйыл 15 спортсмен пьедестал үрдүк кэрдиигэр таҕыстылар. Ол курдук Вася Андросов мас тардыытыгар, Андрей Васильев атах оонньуутугар, Егор Захаров хапсаҕайга кыһыл көмүс мэтээли ылан биир дойдулаахтарын улаханнык үөртүлэр. Кыайыылаахтары уонна кинилэр тренердэрин чиэстиир үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ харчынан бириэмийэлэри, убаһа курдук сыаналаах бириистэри туттардылар. Михаил Михайлович Соров баһылыкпыт бастакы миэстэлэргэ 60 тыһыынча, иккискэ түөрдөн, үһүскэ 30 тыһыынча. Онно ол спортсменнарга, онно ол суммалар аҥаардыыларын тренердэргэ биэртэлээтилэр. Атын көрүннэрбитигэр тренердэрбит уоҕайын таайда. Многоборье иин сүүрбэ үһүс миэстэ буолуубут иин үрдээх элбэх штрафной очкону тэптэ. Ханна чараас миэстэбитин, сиикэй миэстэбитин көрдөрдө. Итилэри учуоттаннахпытына, оттон биһиги спорпут салгыы хайдыа. Сахабыт сирин спортсменнарын сомоҕолуур, биир түһүлгэҕэ түмэр Манчаары оонньууларыгар көрөөччү көһүтэр, сытыы түгэннэри тосхойор хапсаҕай күрэхтэһиитигэр Таатта бөҕөстөрө ситиилээхтик кыттыбыттарын бэлиэтииллэр. Манна тоһоҕолоон эттэххэ, өр сылларга Дьокуускай куоракка олорор, үлэлиир биир дойдулаахпыт, Европа кыра государстволарын чөмпүйүөнэ, элбэх аан дойдутааҕы Арассыыйа турнирдарын чөмпүйүөнэ, призера, икки тустуу маастара Григорий Масаев билигин даҕаны төрөөбүт Чөркөөҕөр пропискалаах, Таатта аатыттан мэлдьитин туста сылдьарын эдэр спортсменнарга холобур эрэ быһыытынан этиэххэ наада. Барахлеев үсүгэ киирэр, киирэрэ биллэр этэ. Андросов Игнат кыайыы санаабытым. Ити брат Захаров кыайарды кыайда. Басыстап Шүрі туһуна Контоева кыайда Германа. Оны таһам шүрі ким туһуна Вася Бурмистров. Быйыл ох саа күрэхтэһиитэ уратытык ыытылынна. Спортсменнар мас оҕунан куобаҕы, куһу, тииҥи ыттылар. Бу көрүҥҥэ Таатта чиэһин соргулаахтык көмүскээн кэлбит икки охчуппут, бэтэрээн эр дьоҥҥо СССР спордун маастара Александр Сыромятников иккис уонна эр дьоҥҥо оххо СССР спордун маастарыгар кандидат Ньургустан Федотов үһүс миэстэ буоллулар. Сахалыы оҕону быппыт, саха оҕо майгыннатан прицелы оһох, туох да стабилизатор оһох, онно мас оноос этэргэ былыргылыы. Онон ким үчүгэй чувстволаах ытар эбит. Онно кыра хамсаныыны билэр. Онон күштээх, билимнээх спортсменнар ата миэстэлэспэтэхтэриттэн эмиэ баар этэ оннук. Онон биһи бу Александрдын иккис үһүс буолбутугар мин үчүгэй көрдөрүү. Улууспут аатыттан кыттыбыт бары спортсменнарга махтанан туран инникитин да төрөөбүт түөлбэбит илгэлээх салгына күүстэригэр күүс эбэн, кыайыыга кынаттаатын диэн алгыс баҕа санааларын тиэрдэбит.